Медицина пулӑшӑвӗ тата та ҫывӑхрах пултӑр тесе Чӑваш Енре ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сыватмӑш уҫаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 27 фельдшерпа акушер пункчӗ, 11 пӗр поликлиника хута кайнӑ. Вӑл шутра Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫӗкленӗ сыватмӑш. Кӑҫал вара Шупашкарта тӗрлӗ енлӗ медпулӑшу паракан центр хӑпартма пикеннӗ те. Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнче медицина центрӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пахаларӗ. Ачан алли ҫӑмӑл теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ пӳрте пӗрремӗш утӑм тума никама мар, ача-пӑчана шаннӑ мӗн ӗлӗкрен. Ҫав йӑлапах Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнче паян медицина центрӗ уҫӑлчӗ. Нумаях пулмасть ку тӑрӑхра икӗ ача пахчи хута кайнӑччӗ. Халӗ вара кунта пурӑнакан 5000 ҫынна, вӑл шутра 1200 ачана медпулӑшу пама хатӗр ҫӗнӗ сыватмӑш та пур. Патшалӑх хӳттинчи сиплев ҫурчӗсемпе танах сывлӑха ҫирӗплетмешкӗн невролог, лор, ревматолог, ачасемпе уйрӑммӑн ӗҫлекен иммунолог, аллерголог йышӑнма пултарать. Хальхи самана таппипе сипленме май паракан хатӗрсем ҫителӗклӗ. Чир-чӗре ҫийӗнчех тупса палӑртма та, вӑхӑтра кирлӗ пек юсама та май парӗ ҫакӑ.